twakire Alkeri Comedian. umuhanuzi w'abahanuzi akaba n'umurundi piro umunyamwaro bw'ubu gafise impano y'ubu umwe avuga hagashya ahangiye bakazinda korose kuri stage wanka wemera nje ndazo twengure kuri rureke ndazo ruhukira gutwenga amatambo y'ubwenge na blage z'ubwenge twe twirinda gutukana tukaryohera abafana uyu munsi hadapfuye umuntu hadapfuye umuntu oya hadapfuye umuntu mwe mwarasaze ndakese endeleye amatusi endeleye endeleye amatusi endeleye ende amatusi ende amatusi reka sabe DJ yatuzimiriza ibyo birofa mumeze neza umunsi ndagiye kubona nashyize hano biba bidasanzwe ni iby'igiciro kidasanzwe kubona ashoboye guhagarara imbere y'abantu umunsi wa Louis Mars ni inshuro ya mbere mu buzima bw'iwanje inshuro ya mbere mu buzima abasha mu bamusanga itoroshe no kuri kw'Imana ndetse kubabesha jewe inshuro ya mbere mparura umuriyoni narahuye n'ibibazo naraharura nkasanga ararenga nkasubiramwo nkasanga ntakwiye basha no kuri inshuro ya mbere n'ibisanzwe mu buzima ariko sigendo nk'amahera gusa n'igihe mvuka basha je yari rya mbere no kuri sino babesha nararitse ndasubira ndarira ariko nagomba ndababwire ko ikindi gihe navuka ntazosubira kurira mugabo ikintu kimwe cyo nyine nasezeranye umunsi nzopfa kubera zo bari rya mbere sinzorira kubera ko ndizo urufugo carubona ko narutinye nanjye singeze muri aho ngaho harimo abakenyezi abakobwa basohokanye n'abagabo cyangwa n'abasore murabe mushira ibikwasho ku mapantaro kugira ngo mwese ntimpabwe musanga mwatashe muri abakobwa urakoze cyane niwe ko bizingurane wabitegoye genda urakoze umutekano wanje uracunzwe ikindi mwisoze ubu uraganguye umutekano wanje uracunzwe ishwanje no mujamo nkura ko uyu muntu biba bidasanzwe mumeze neza rero nkuko nako ndabivuga ndanezerewe cyane kubona nashyitse hano uyu munsi ni iby'igiciro ni ibintu bidasanzwe nashaka gusaba abantu baba mama cyangwa abakobwa nagomba ndabasaba ibikomera amashyi ariko turabihebye kuko twaba duteba wese ukomye amashyi nta n'igikwasho wambaye babajamo ariko biba bitoroshe aba mama nibo bantu ba mbere nabonye bakomeye kandi bafite ubwenge sizo ko barabiraba uzurabe umuntu w'umumama iyo bakanye n'umugabo akabona urukundo rutanguye kugabanuka bonye ne bafite ubwenge ku rugero rwaho bazi ingene bashobora kururepara bya kijambere hari akantu bita umukundanya sizo ko mumaze gukumva ako kantu karakomeye cyane ku rugero rwaho mama wiwanje ambyara byigeze kumukorako mama yigeze kuja ku mupfumu sinzi byari byabaye hagati yawe n'umugabo wiwe ngira ngo urukundo rwari rwagabanutse oya sipo amaze kugenda ku mupfumu aramubwira ati tora uyu muti uze kuwushira mu buyi ko twe muhira twikundira ubuyi nabo bapfumu badoma kuco kunda ati uyu muti uze kuwushira mu buyi inyuma y'iminota 30 uca umuha unywe mama yarabikoze arashira ku meza acaribagira petit frère wanje afite imyaka 5 acarashika wa mutacara bwa buyi acarabona ku meza acarabunywa amaze kubunywa twebwe turiko turafungura duhejeje petit frère atwiweza araturaba acha kubita akaguru ku kandi umviriza ko mwese nimusohoke hari ikintu nshaka kuganira na nyoko tabagariyo ni umujama uwero problem burya papa ati yerekane muri musohoke burya abahererezi bariganza turasohoka tumaze gusohoka ngira ngo haize nk'iminota 2 abwira papa wewe batoyi bawe ntibasohotse babona usigaye ngaho urindiriye iki
rega papa aragangura yanka gusohoka, umujama ntiyanse gusohoka. Hari amakofi abakoroni bahora bakubita ino, agapeti gasimbiye kuri papa karatwabika ikofi. Aha tubona papa arasohoza afashe ngaha ariko aragenda, tubati muzehe vipi ngo tuti iki burya tubati none mupeti asigayemo indani mu nzira ariko avuga na mama ariko avuga niki, burya tugaca tuja kwidirisha kumviriza. Petit frère twumva yaratanguye ngo urabona mugore mwiza, ngo je ngo ntufe kubona ngo mushapfura ngo nkakubita abana amakofi nkakurya ngo ni kubera urukundo ndagukunda. Rero je papa wanje yitwa Yuvinari, rero numva Petit frère rero akantu kagiye kudukuraho, numva araga ngo umugore wanje ariko ngo turakwiye kuraba ngo ka Yuvinari cyo kagakurikiza ngo harageze kugacuka. Ariko ntivyabaye ibisanga byo kuri Petit frère wanje gusa, haburo je mama namucumuye ko kurusha Petit frère. Jewe ndababwira ingene natanze ipasi mama. Jewe higeze kuza umuntu mu karere wacu arantera inkuru aramvugisha ati urumva jewe nshaka umpasire icana norara nijoro rimwe kuko ngahasi nzohateba. Ndavuga jewe nta bakobwa tuzinanye, nta ndaya tuzinanye, abo bantu bose ushaka je nta numwe tuzinanye. Numva vuze ngo je naho mpe nimero gusa canda guha ibihumbi ijana. Ndavuga nayo mahera niyo nshika mwishwanje. Rero ndavuga nti reka ndamupasire nimero za mama kuko mama sanze nzwi kari umukizwa, yuve niya mu telefone akira araza kumwikura ko mutuke no bugesera bwaduke. Iyi nimero ndazimuha amahera nko bitaka umufuko. Buya je naratashe ku mugoroba mwijoro mama turamurondera turamubura. Tumaze kumubura je sinavyitaho, numva ara telefone papa tugomba tujyana, urumva ngo umunsi nagiye ku isengero ngo sinarinze ko dufise ngo amasengesho yo kurarayo ngo ariko ejo mu gitondo ngo nzotaha. Je cyane yuko umuntu nahaye nimero ndavuga nti uyu muntu anteye amakenga. Buya bwarakeye mu gitondo mama nk'ibisanzwe arataha, atashe arashika arinjira haheze nk'iminota nk'itanu za n'umuntu na telefone ngo ngo peti yangu ngo kiyashana wampaye mwishwanje ngo cari sawa ngo ariko ikibazo ngo cari gishaje. Avuga ni mwishwanje ndi kumbe rero mama ni game over. Ariko nagomba sabe abantu mufise akazi musanze mukorera abantu biba bigoye cyane iyo ugomba gusaba uruhusha ku kazi. Jewe ahantu nahora nkora kugira ngo usaba uruhusha byasaba kurinda kubesha. Rero ivyo bintu byo kubesha jewe narigeze kurondera ikintu mbesha ndakibura, cambwira boss nige mu mpango yo kumubwira yuko mu rupango mbayemwe twafishije umwana. Maze kubimubwira nuva ko aho hantu twari tubaye rero nasanze kumbe hari mu rupangiwe niho yataha, muga ko je twari hamahera umugore kandi nanye nkataha mwijoro sinigeze menya ko boss ari habo. Baje naramutelefone nabwa nti nyakubahwa jewe ahantu mbaye umumama waho mwene urupango yafishije umwana. Nabwo ati yo timwihangana, ati none umwana yarafise imyaka ingahe? Nabwo nti nimiburi buri yari nkine. Ati bashe timukuri mwihangana, ati ndaguhaye indwi imwe nimwaheza guhamba uzoshugaruka. Ndaterama buya ku mugoroba zana umuntu adodoye ku mwango nkuyirido nkuko nsanga ni boss aje afise utwana tubiri mu ntoki arambaza tarkirte timwabuze umuntu ntego, ati mbega muri utu twana nakahe kapfuye. Nanje muri cyo mvuga nabwo none ko yamaze kumfata cyangwa ni boss aho kagakobwa kari mu bubafu niko kapfuye. Najavuga ati yo tinokono kari gaciye ubwenge ndagiye ati niyo mwahamba mugaheza uzocugaruka ku kazi. Nukuri biba bitoroshe ibintu byo gukorera umuntu bisaba kwemvanta. Reka twigire ku buhanuzi. This is Buja Night Comedy. Ubuhanuzi bwandikiwe abo muri Buja Night Comedy ekadese n'abarundi bose muri rusange. Ubuhanuzi bwa mbere buti nuko vyanditswe ngo nimbura umusore ukabuzi kuhora wiyoga kabiri ku munsi, wambara amahereni, urya ice cream, ubona Rolex ukamiragura, wasohokera mu kabare ugafotora injya imbere yuko uzijya, wowe nibaguha ibitenge wambare kuko usivye kuri gihume uboro w'Imars iraba uri imbere. Ubuhanuzi bwa kabiri abahungu nuko vyanditswe ngo menyera guha amahera abo basheri banyu, erega iyo mitima mugenderamwo si imodoka za leta. Ubuhanuzi bwa gatatu buvuga buti buravuga buti aba mama nimba muhari iyiro w'Imars
nimugombe mwigira ivyo mushaka byose, mushatse mugombe mwiyite ba serugo, ariko ukabuzi yuko utoshobora kwihagararako usohokana umugabo wawe hama urihe fagitire y'ivyo yafashe nka kurya uhora ugira. Vyokubera vyiza wiyubaye ntuvuge menshi, kuko uyu munsi guhera saa sita z'ijoro ushobora gukubitwa buyoka. Ubuhanuzi bwa kane buravuga buti nuko uwuzokubuza gutwenga muri abo mwicaranye urahaguruka bigukundiye umuha ingumi imwe yo kumenyo umuhongore rimwe. Vyomubera vyiza kwinjira muri Buja Night Comedy afise inyenye nk'irya macumi. Ubuhanuzi bwa nyuma buvuga buti nuko wumva amajambo yanje wese agasanga yatwenze asa n'umuntu w'ubwenge yubatse inzu mu gisandema, kuko hariya naho abapolisi baza gusaka ntibashobora gushikayo. Ariko wumva amajambo yanje wese akaguma ndaba nk'utazi ivyo arimwe asa n'umuntu w'ubwenge butari kirenga yubatse inzu yiwe mu Nyabugete arara adasinziriye, kuko yama yicura ko umwanya n'umwanya Tanganyika ishobora kumuhitana.